Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Imkong Nongla. Pohila headlines. Chief Minister Neiphiu Rio pra Nagaland Institute of Medical Sciences aru Research Kohima laga kam barhai thakia khan sai jaise. Directorate of Animal Husbandry aru Veterinary Services pra koise, Nagaland te lumpy skin disease laga positive cases dhurise. Nagaland Board of School Education pra sob heads of institutions logot schools te bullying aru ragging rokhai dibole zero tolerance policy rakhibole koise aru advisor Longkumer pra koise, apprenticeship tu taku thakia hatiyar ekta hoi kena Nagaland te industries aru economies laga ahi thakia somoi tu bodli kuri dibole paribo. Itia pura khobor. Chief Minister Neiphiu Rio pra Nagaland Institute of Medical Sciences aru Research Kohima, NIMSR te aji inspection jaise. Tai logote Health Minister Paiwang Konyak, Chief Secretary J L Lam aru sorkar officials bishi jaise. Rio pra etia infrastructural kam jari thakia tu sai jaise aru NIMSR laga alag alag facilities khan bi saise. Inspection pasode officials logote kotha kuri Chief Minister pra koise, facilities laga kam barhai thakia te tai mon khushi hoise. Tai pra koise ki infrastructure khan bishi bhag tayar hoise aru institute karne dorkar hua financial modot dibole biswas janaise. Chief Minister pra Director NIMSR logote institution karne dorkar annual budget laga proposal dibole koise, enaka hole sorkar pra itu hisab bi fund khan dibole paribo. Rio pra umid dise ki institution pra state laga manu khan labh dibo. Eki somoi te Commissioner Secretary Kikheto Sema pra janai dise, India sorkar pra college karone 189 crore toka laga rokom sanction kuri di kena central aru state sorkar majote 90-10 funding pattern te dise. Kintu tai pra koise ki 333.25 crore laga toka tu additional infrastructure dorkar hisabe project kuri kena 5 sal somoi karone National Medical Commission hisabe subsequent renewable karone ase. Kikheto pra janai dise, NIMSR te full fledged 550 bedded hospital tu college bhitor te 2026-2027 pra rakhibole bhabana ase. Kobole thakia tu ase, medical college pra MBBS program tu academic session 2023-2024 pra shuru hobole ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra Nagaland Institute of Medical Sciences aru Research Kohima, NIMSR laga academic session 2023-2024 tu thik somoi pra shuru hobole umid dise. Tai pra NIMSR te aji visit kuria laga sideline te khobor manu khan logote kotha kuri Rio pra koise, academic session shuru na kuri agote final inspection tu chuli jabole ase. Medical college laga academic session tu agote health department pra janai dia hisab July pra shuru kuribola ase na nai bili hudia te tai pra koise, etu tu NIMSR authorities opor te thaki ase, kintu classes tu etu academic session bhitor te shuru hobole umid ase bili koise. Directorate of Animal Husbandry aru Veterinary Services pra manu khan, dairy farmers aru guru palia khan logote janai dise, lumpy skin disease, LSD tu nasal swabs aru skin tissue samples khan PCR test pra Nagaland pra jama kuri dia pra positive dhurise. LSD pra guru aru buffalo te affect kure aru janwar khan deer, bison aru mithun nishina karne khatira ase. Etu bimar pra high fever, dudh komti kuri dia, chamra te kuti kuti thakia, dana nakha, nak aru suku pra pani giria aru gao te makhi, puka aru muchur khan pra transmit kuria pra kuti kuti nishina tu ulabole di ase. Etu karne department pra sob concern logote advisory tu di kena biosecurity godam khan kara pra mani bole koise, enaka hoile bimar tu Nagaland pura te spread kuribole nadibo. Etu logot sob livestock farmers logote janwar khan tu etu nishina bimar opor hushiar thakibole onurodh kurise aru mamla tu sobse osorot veterinary center logote report kuribole koise. Department pra sob veterinary doctors jon khan check post, dairy farms, veterinary hospitals aru dispensaries te pathai rakhi ase. Tai khan logote sabdhan thaki kena sob suspected cases khan tu bhal pra examine kuribole janai dise. Nagaland Board of School Education, NBSE pra school te, state te sob heads of institutions logote anti bullying aru ragging committee takut kuri banai rakhibole aro zero tolerance policy rakhi kena schools aro hostels te budmash aro nahua kam khan kuribole dia laga khan tu rokhai dibole aji koise. Ekta notification te NBSE pra koise ki kisuman schools te etu nishina kuria laga ghotna karone students pra school transfer kuribole mangi jai. Etu pra koise ki budmash aro nahua kam kuria tu dangor ya huru hobi, etu tu decency, morality aro humanity laga opor te kuri ase. Etu pra koise ki bacha jon khan bar bar bully kuri kena tai khan tu school te outsider nishina dusra pra tin bar pra bishi bhabana kuri aro dusra khan pra dui bar bishi pra school miss kuribole hoi jai. NBSE pra heads of institutions logote paria sob kodom uthai kena learners karone bhal environment banai dibole aro kuno bacha bhi budmash kam yani nahua kam kuria log para victim hobole nadibo karone onurodh kuri dise. Apni khan etu Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aro YouTube channel AIR News Kohima pra hunibole paribo. Nagaland Advisor of Labour, Employment aro Skill Development aro Excise, Moatoshi Longkumer pra aji apprenticeship tu takut thakia hatiyar ekta ase, jontu pra industries aro economies laga ahi thakia somoi tu bodli kuribole paribo bili koise. Union Ministry of Skill Development aro Entrepreneurship pra initiate kuria apprenticeship te ekta workshop aro Directorate of Regional Director, RDSDE, NE States pra Kohima te jorka kuria te kotha kuri kena Longkumer pra koise, apprenticeship pra hikibole alag experience de aro training aro practical gyan pra experience professional hobole guarantee kuri kena etu mila mili kuri dia pra kamyab hua career ekta hobole di ase. Hokoli, Chairperson CII Nagaland State Council pra koise, apprenticeship te invest kuria tu Nagaland hi nijor laga naujawan laga takut khulai di kena economic growth barhai de state karone ekta sustainable future tu banai dibole paribo bili koise. Minister for Power aro Parliamentary Affairs KG Kenye pra Union Minister of Power RK Singh logote aji log kurise aro Nagaland te power laga obostha tu tai logot janai dise. Union Minister pra husa te bhabana kuri di kena state te alag alag kam te modop dibole biswas dia, jon khan pra state tu dusra khan logote eki uthai kena obostha tu bhal kuri dibole thakia karone Kenye pra mon khushi janaise. State Minister pra Union Minister Law and Justice Arjun Ram Meghwal logote bhi jua kali log kurise. Union Minister logote Article 371A laga constitutional provision aro Nagaland State te special reference to customary, religious aro social adat khan te obostha laga alag alag mamla logot etu laga relevance khan tu janai dise. 150 meter lamba thakia tolong tu Chati nodi opor Kohokvi Bosti, Niuland District niche te Advisor for Urban Development aro Municipal Affairs Zhaleo Rio pra aji khulai dise. Etu tolong pra bosti manu khan aro Niuland District te Kohoboto Subdivision niche te thakia khan karone Dimapur punchibole somoi tu khata kuri dise. Occasion te kotha kuri Rio pra koise, bishi unnoti kam khan jari jai ase aro bishi kam khan tu Chümoukedima, Niuland aro Dimapur districts te kuri dibole thaki ase. Tai pra manu khan logote mila jura kuribole onurodh kurise, kile mane mil milap pra unnoti ani de, kintu ism pra samaj logote alag alag bhag kuri di kena nosto kuri di ase. Tai pra koise ki technical komjor karone construction tu deri kurile bhi department pra 4 mohina nishina laga ekta record somoi te tolong tu banai dise. Executive Engineer PWD R&B Dimapur Z Inahoto Sema pra tolong bana laga technical report tu dise. Aro Salangtam Youth Union pra Mokokchung District Football Association, MDFA laga naam niche te sobse pohila pra open futsal tournament jorka kuria tu aji Mojabi Futsal Turf, Salangtam Ward, Mokokchung te suru kurise. Additional Director Food aro Civil Supplies Jamunger Ao pra etu khulai dia program te kotha kuri organizer logote etu initiate kuri dia karone mon khushi janaise. Mokokchung te sports and infrastructure komjor hua te mon afsus janai kena tai pra naujawan logote mon huru nakuribole, kintu nijor chuni lua discipline te nijor paria sobse bhal hobole aro nijor goal tu kamyab kuri dibole koshish kuribole koise. MDFA President Misangar Lamtur pra janaise, ahi thakia Nagaland Futsal Tournament represent kuribole khilariya khan selection tu etu tournament pra kuribole ase. Khobor ses te headlines dubara janai ase. Chief Minister Neiphiu Rio pra Nagaland Institute of Medical Sciences aro Research Kohima laga kam barhai thakia tu sai jaise. Directorate of Animal Husbandry aru Veterinary Services pra koise, Nagaland te lumpy skin disease laga positive cases dhorise. Nagaland Board of School Education pra sob heads of institutions logote schools te bullying aru ragging kuri rokhai dibole karne zero tolerance policy rakhibole koise aru advisor Longkumer pra koise, apprenticeship tu taku thakia hatiyar ekta hoi kena Nagaland te industries aru economies laga ahi thakia somoi tu bodli kuri dibole paribo. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karne bhal rati hobi.